Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli yóre. Yián tuñí Borma zubanor midiyat 2 minit 15 sekend. Ibá buzái dibar agottú báiyaindóre kissú hotá hoói, taki onora cúndor gorí mukammal bábe detail buzí fara fán. Añí yar age beci hoilam de asé. Mog bagi ókkole foila cúrur maze Rohingyare genocide goríyore Arkanor zominore militarittú, hókumotottú, Bormattú hári loibolla buliyore ítara plan program gorédde ibá beci deri ór. Beci deri óite ibá gorí aiyér. Bana sirif Arkanor zominor maze asé de Mog, Mogor siyasotdar ítara no. Ítara óite baáror zeduggún Mog ókkol asé, yían maze India óite, Bangladec óite, Sri Lanka óite, Nepal óite, Bhutan óite, ítara Thailand óite, ín zeçé zeçé tarár muklis ókkol asé, ín bekkúne mili zuliyóre ítara plan ibá, plan program banaiyóre Arkanor maze enkelab cúru goijjé de. Enkelab goitté ki ki lage hoóde zinis ín, midiya óite cúru gorí, moidan óite cúru gorí, siyasotor part óite cúru gorí, zeto dhoilla zinis ókkol lage, parti ókkol lage, ítara ín bekkún mukammal bábe toiyar gorí baade Arkanor maze enkelab ibá cúru goijjé de. Hotá buijjó né? Ar dhákottú Borma hókumotor Min Aung Hlaingor fúañti kurusir maze boóri de Mog ókkol dehór. Ín bekkún ítarar fúañti saá. Hotá yían añárattú foila cúrur maze buzá foredde. Ítara midiya toiyar goijjé, siyasotor partor maze duniyar lobi gorí de parti ókkol toiyar goijjé. Dhákottú Borma hókumot loi de asé, gom kuwalai bode parti ókkol Min Aung Hlaingor fúañti boóri de asé. Ar de asé, enkelab goríbo de, de asé, háñsare misá banaibálla, misáre háñsa banaibálla, midiya ókkol toiyar goijjé de asé. E zeduggún, mani, enkelabor maze zorurot zinis ókkol lage, ín bekkún tará age toiyar gorí félaiye. Toiyar gorí baade ítara moidanor maze laimmi de. Lamibar agottú ítara nize baze lamile hosúri duniyai taráre dibo buli, Mogore hosúri dibo buli, Rohingyare genocide goijjé de Moge hoibo buli, militari hókumot diyóre, Min Aung Hlaingor diyóre Rohingyare genocide gorai, Min Aung Hlaingore de asé, duniyar de asé, criminal court or maze case bazai diye dehór. Mog asól zin genocider ókkol ín basi giyói. Etolla añí barbar hoi de, Mog ókkol ín foittó dator gura gura buddí. Mogor ek dator buddí añára fura Rohingya koumor siyasotdar nai. Hotá buijjó né? Tóile ebar aiyó midiya eçé ki hoódde sai. Midiya, e Borma zubanor midiya, ibá óilde Mogor midiya. Hotá buijjó né? Ín Mogor bóma gorédde midiya ókkol. Añí yar age hoibán, ítara de asé hár etebare, hár partor maze ítara de asé manúic ókkol banai aijjé. Midiyar boitta midiya, moidanor boitta moidanot, duniyar lobi goríbo de, siyasotdar partor maze, hínor boitta ítara boitta ítara de. Tóile, e midiya, ibá óilde uggwá dhoóñr midiyar lorai ibá, uggwá dhoóñr bondukor lorai tunar hotá. E midiyar lorai ibá, hotá buijjó né? Te eçé midiyattú hoódde hondilla, Bangladec adde Borma címa loiyóre ze maramari goto foóru tor dikké de onora hín eri. Iyór zoriya Bangladecor hé kule de asé guli faraiyóre, Bangladecor maiyafua uggwá de asé matár maze guli laiggé. Ibá eçé midiyattú hoódde, maiyafua ibá hoódde, hola hola hóbor fúna zadde, moijjé hoódde, asól maze moijjé de no, ibá hoódde hospitalor maze dabai gorér, maiyafua no more, midiyattú hoódde. Buzón né? Tóile guli farai de yíanor maze de asé, Mog bagi loi adde Bangladecor hókumot loi de asé, boiyóre uggwá tara miting goijjé. E dehó de na. Boiyóre miting goijjé, buijjó né? Ainde aindila no fán, ítara de asé uggwá boiyóre uggwá na lemu gorí dini torfe Mog bagi, Mog hókumot loi en hoór. Bangladecor hókumot loi boiyóre miting goijjé. Tóile ín hár zoriya de hoódde Rohingya nam diyóre hoódde zin ekká matamma ókkol uiththé, ítarar zoriya bordaror maze fosad ín ódde. Ín elzam diya hár uore, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzimor uore. Hotá buijjó né? Moge engori genocide gorédde hín hotá no aiyér. Ar Bangladece yó dekíyore, zaniyore, nozor mangori Mogor uzu hoór. Hotá buijjó né? Tóile hoódde e hátiyar dóijje de Rohingya nam diyóre, ekká matamma ókkol ítara hórkot gorónor zoriya endilla mamela ín ódde, ínore rukibálla buliyóre dini dece Moge adde Bangladec loiyóre boithók boicce en hoódde. Hotá buzón né? Tóile, hoódde e Rohingyar, giya, hátiyar dóijje de ekká matamma ókkol ítara hoódde 100 or uore moijjé, 200 or uore gáil óiye. Ar 13 zon, 14 zon hozon dóri félaiye hoódde ín eçé dehóra. Ínore dóri félaiye Bangladec hókumote. Buijjó né? Tóile ítarar zoriya címantor maze Mog hókumotor loi adde Bangladec hókumot loiyóre zin ekkán hodún, fedi feka hoór, ín ítarar zoriya ódde ei Rohingyar nam diyóre zin hátiyar dóijje. Musibottún bekkún hár uore tuli diye, Rohingyar uore tuli diye. Rohingyar hátiyar dóijje de party uore tuli diye. Hotá buijjó né? Tóile ainde aindila no fán ítara de asé boithók goijjé de en hoódde. Tói ítara hoódde bazi ókkol, Ó Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Iín Moge beci deri óite ham ítara cúruttu lóti iín gorí aiyé, aijja no, iín aijjar media no. Iín tarár plan or maze iín bekkún asé. Media yó asé, siyasotor part or maze duniyare lobby gorí óite part o asé, moidanor maze lorai gorí óite part o asé, lorai maze de asé ítarar torfé moile kengóri foribo, ducmon ókkol hozom moile ítarattu hozom gorí mediar torfóttu hoó foribo, háñsare misá, misáre háñsa banai bolla media ítar gorí. Tóile media hoó de íba uggúa dhoóñr uggúa mane ostro. Íba uggúa dhoóñr átiyar media, buijjó né? Duniyare suk bandi bolla. Te ei hísabe Mogor media hísabe Mogor boma gorí ar hóbor tulédde. Maiyafua mosjide no bule. Íba bule hoito amare dabai gore. Buijjó né? Iín fosad hoóde, ó Rohingyar hátiyar dóijje tonzim ókkol ítarar zoriya ódde. Buijjó né? Te tará tará gom. Tará tará iya só flag boitók goijjé Mogol iya Bangladecót. Hotá buzón né? Te asolor maze ere hotá óiye de ki zano né? Bangladecór címa loiyóre zedukkún hókumotor sasóijja ókkol asé, daidhóñr ókkol ítara óite, Mog bagi ókkolor ziín asé iín óite. Iín óiye de ítarar loi ekkán gehéri taluk asé, yián ki zano né? Madok bebca, oboido bebca, drug bebca. Iín aijja no, beci deri óite mamela yián soler. Címar maze mamela yián dinor torfé yián tezir sáñte soler de zinis yián. Tóile yiánor maze ere kissú Rohingyar hátiyar dóijje party ókkole tarar mate miliyóre ham gorédde asé. Tará tará no boniyóre Rohingyar partyre hamla goré diya. Baki no boniyóre, hotá buijjó né? Tóile mazottu estemal goré de iín Rohingyare dunu party. Bangladece yó, Bormar ekule asé de Mog ók, Mog bagi ók, military ók. Yar age military accíl ítara yó. Hotá buzón né? E címantor maze mamela iín soler de. Oinno bebsar tiri aró íba drug bebsa íba beci tezi. Tóile Bangladecór hókumotor asé de hókumotor sasóijja ókkol, BJP tóile zedún hókumotor sasóijja ókkol, iín bekkún beiman munafek ókkol. Iín bekkún foicá di besa de, e foicá iínor foicá. Drug bebsa ókkol goré de. Buzón né? Ítara ítara gom. Estemal goré de hodún mazottu Rohingya asé de, ítara háraf ói zagói de. Hotá buzón né? Te yá yó mamela dil ói de, hotá buijjó né? Tóile étala hoódde bazi ókkol, iín Mog ókkol, iín tarattu beci hoilé beci buddí, iín bana Arkanor Mog no, baáror Mog, zedún siyasotdar ókkol asé de, iín bekkún mili zuli ar ham yián tará goijjé de. Buijjó né? Mamela direct tará zodi Moge zodi Rohingyare genocide goitto buli ere, Mogor uore genocide or case aitto Rohingyar. Min Aung Hlaing ore tiya gorai di, Min Aung Hlaing or fúañti boói tai Mog ókkol, ítara Min Aung Hlaing ore tula di, Rohingyare genocide gora bái, case yián baza di di Min Aung Hlaing or fúañti. Hotá buijjó né? Moge ar ettú Arkanore kobza gorí félai de, Borma ettú ar udda no fa. Hotá buijjó né? Tóile iín goijjé hone? Iín bekkún Mogor siyasotdar ókkole goijjé de. Tar fúañti boói tai, Min Aung Hlaing or fúañti boói tai, hotá buijjó né? Te étala hoódde Rohingyattu beci buza foitto, beci buza foitto bazi ókkol. Aijjó no buzér. Mog iínor side hodún lor, military side hodún lor, lekin dunuwa Rohingyar ducmon. Hono uggúa Rohingyar Rohingya hoi no manibo, no manibo, no manibo. Ítara Rohingyar, ítara saádde duniyar pressure loiyóre de asé Mogore manai fela saádde. Honodine no manibo. Honodine no manibo bazi ókkol. Buijjó né? Ebbare ahérottú de ere de Rohingyare mana foredde óile, añí ekkán hotá hoilam, ahérottú yad raikkó. Mogore zodi duniyaye mojbur goillé, Rohingyare Rohingya hoi mana foredde endilla halotor uore Mog military loi mili zaiboi. Yar age hotá soillé yó. Moge hátiyar dháli di félaibo. Military loi mili zaiboi, tar baade Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Ode ode military loi Mog loi maramari óile yó, ahérottú zaiyóre Mog loi edde military loi mili zaiboi, tará dórmo uggúa, zat uggúa, bekkún, bekkún uggúa Buddhist. Ducmon ói zaiboi de Rohingya, hotá buijjó né? Ar ettú Sina asé, héçe hono duniyaye hono bol gorí loi di no faribo. Buijjó né? Moge ebbe forai no faille Rohingyare Rohingya hoi mana foredde surotor uore Mog loi Borma loi mili zaiboi. Hotá buijjó né? Yián ebbe guarantee diya hotá. Iín hóboror maze uçí aiccé, zará hoi faro, hoi faro. Buijjó né? Ítara ehón durot. Añára Rohingya ókkole kiyal gorédde, Rohingyar murubbi ókkole, ítarare Mog ókkolore sabi sabi dóri duniyar pressure diyóre asé, Rohingyare Rohingya hoi manai fella. Yián ólo Moge sáñt diyé dua. Lekin Moge manoiyar bútottu no. Añára Rohingyar murubbi ókkole aijjó buzí aní no fare hotá yián. Buijjó né? Mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Mog military loi mili zaiboi, Borma loi mili zaiboi. Tar baade yó Rohingyare Rohingya hoi no manibo. Military loi mili mottor military fisé Sina asé. Buijjó né? Sina asé, Russia asé, héçe America ók, NATO ók, folana dosana iín héçe sáñt no dibo ar. Héçe mariyóre Rohingyar hók honikka loi di no faribo. Buijjó né? Hoódde no né? Añára Amerikare kiyar dóno gorí. Uggúa Bangladecór uggúa neta hoiyé de fúinno, añí eçé bidi dilam. Íba nize baze eçé gil de engunor maze, Tenzing Zomrar maze. Engorí buijjó, wa buijjó, na hoódde, añár naksa gutá háitam. Íba ye hoódde. Engorí hoódde, "Don't care" hoiyóre hoódde, "Don't care America" hoiyóre hoódde, engorí buijjó tuli de hoódde, añár nakot gutá háitam. Ibá hoiyé de no fúno né? Íne Amerikar kiyar uddú no goré. Neto feto ínor kiyar uddú no goré. Ítarar fisé Sina asé. Buijjó né? Akérittu arekbar hoór hotá yían. Mogore duniyar pecar diyóre Rohingyare Rohingya hoi manaibolla zodi ítarattu Rohingyar murubbi ókkol guri zat emon din goré de dekír. Mogore, Moge Rohingyare Rohingya hoiyóre manaibar surotor maze honodin no manibo. Etún maze Mog loi military mili zaibo de. Ódode power military ye Mogore diba laibo. Ó Rohingyare zulum goribolla. Kiyamot aiyé fán Rohingyattu gulamir tola táa foribo. Noile refugee táa foribo. Buijjó né? Ín beci lamba mani plan loiyóre Moge ín gori aiccé de ham, buijjó né? Cukran, assalamu alaikum.